Үтеге болуын эфирге сақа сере информационы бери студияға Эдуард Турды. Республика коронавирус тарғанытын сәреттер мұңытур бәлемінәк болу режима білдірілінді. Алжарқайда коронавирус өретігер барлылар кейіні маңы биобектін атта ұлыған контейнергі қалдыр. Республикадағы бизнес-инкубатор резиденттері продукцияларын Россия рынығы тағырға жұлғалар. Сылбы сорпыттен бе семьяны төмәйінесі. Бұл оттын ағылаған күрдәсті яғырлы кем барығымыз. Семьяның бірі кей олығында төріпті олығында олығындамыз. Саңа төрен тақсыбыт оғылары төріпіттергері бүгін Национальны библиотек өлігеттері оғы кенігетін еспейгін тұттадылар. Бүгін 15 әдері яғы тұттардығыз кенігені. Бұл кеніттен салғы қанды кенігені ағықтырын сөбін сылайы кетен көрі. Андай дуга коронавирус сөйрі турбутнан республикаға мұңытур бәлемнәк болу режима білдірілінді. Бұтуынан Илдархан Айсен Николаев ұяққа хилип аттады. Анал суал ыстап түгірік суққыға үлелән бүгіні майгыны Илдарханға күнақсын етінерегі. Кырынысы тағыға сыдживыт граждандар 14 қонуққы опсыстуаттан тейтче тұттуқтақтар үлелі үйрені барбаттар Джон Муста Сергар ағаяқты сыдживтақтар. Әмчеттер үлелерін өссек үйірден қытас дойдуттан кәлбет тұмулабыт онына 6-10 састырыттан тақсыз жоны қырағаты кетектектер. Мұны дыңа туңа хаттуғаннақ тілтілер 2-гі тиер ағы үйелі социалын солтылақта барынан қачиыны кемігер тәрехтектер. Оны оқа тағағы тердәчілерге бюджеттің кредит сударсыны мәктейлігін субсидия күріллігі. Бүгіндерге үйренәчілер сасқы өрібілдерін ұғатар туынан суғал ыстапқа әтейлері келдеректірі. Атчығы бизнесі үйәңі әбі мерелері ұлын ықтырап, тәрілттелерге үләйеттер температуралары мәрейдектірі Россия регионларғыр оны аттаз дойдуға командировканы тоқтатуқтыры. То есть, если мы вчера устанавливали ограничение 200 человек, сегодня 50. Значит, так как и определялись вчера, школы продолжают работать в обычном режиме до особой ситуации. Особой ситуации сегодня не произошло, но мы в любом случае готовимся в последующем к тому, что школы перейдут на дистанционное обучение. Необходимо обратить внимание на продолжение проведения мероприятий, связанных с санитарной обработкой и дезинфекцией места как общего пребывания граждан транспорта. Также будут продолжены все наши мероприятия, которые мы проводили, связанные с режимами, значит, изоляции граждан, которые находились в контакте. Салгабеги Беревтигар Саха Республикатен инвестиционной сайдыгуны предпринимательства министерин Солбиячи Максим Прокопьев кыттар. Утюке болын, Максим Михайлович. Утюке. Коронавирус тарғандықтын боқсорғы туғыламмыт Илдархан ұяғар. Этилдерінен бұ нәйленен ағынын елінен тұттыр табарынан толыру қачиығы үлі күйіректәк онны қанның мерелері ұлынағады. Бұл ұяғынан хеддетен бейгеттін суғал мерелері ұлымыппыт ол күрдуқ бей министерство Джон Серге толыру күнін ақсына ғыр продукциянан табарынан қачылытын ұтыры полкаларға толыру барын көрігін үлеті баратыл ұйтылы тұрар, оннан ұрбаниттары күтті үлі. Бұл чәтчетінен бейгі тұқпа республикор дүнен бар үлеттер бетін үлелетіміт, ұрбан әйгетегер сығырым бұд, тәрәхінлері күтті бұд, онна ол тәрәх мониторинг күрдір бүтінен білімге тұрғынан тұқтағаны үксал бүгі майғы таварының қачылдыға көрілді бәді. Жөнәтірінен білген рынақтарға, туғайын базаларға атылағатшы ақсаны әлбәті жөн ағынан қачынар, қаханар. Ас үйел тибет түгені өскен сөпті? Ас үйел тибет түгені өскен әбәт. Оды дәкіне ұрбаниеттар дағаны, оныны тұхударсыны да тәреттілер. Толыру продукциянан ысқылаттарын қачайын орылылар. Оны тағандан бейеқі білері күрдің өрісті тұруы тағалынайға. Ол үйін әрдеттен тұқпар ұрбаниеттар бәйелері екі үйттен атшығы еғу ұқты бардыр, Хакастан орылылар. Оты ұл қымсағын бары бәккеден білеуіт республика. Ол үйін ұрбаниеттар бары ол мераларын әрдеттен контракттағаннар, договардағаннар. Ол келін еғетті бардыр, әме қаған кәрелдерін бейін білені ұрылды.
Мандык түгенге жон сына үрдүө дейін жіксенер. Итинна туық мере ұлылары. Күлін ақсын тұттылар табардырға, онына ағыр табардырға бұтығыр, бейіс асайлын значимы сүрін табардырға. Сүрін табардырға мониторингі табуд. Ударсы өттен көрілілер, онына муниципальный органдар мандық үтті қалылар. Онына урбанитарға тұхайылдан құлыра мере ұлылдың хөп. Кенелер продуктовой надбавканы тағынан көнен үрдеттен жонғы хәргеға тұғыры біт болықтырына, жонтын хәргеттен мандық етегі еддеғаны, бұл урбанитарға атығылауы жонғы хәргеға мерілді, оныттың бұл мандық тақсы күлін ақсын инетегерді таққауатын ден урбанитар күттеме күшкеуле бары тұры. Жекускайға медицинскай маска дезинфекциялыр ұбағастар еңіне тибеттерден әтелдер, бұл аптекаларға ғоқ, жон қантеннер бұлар. Итінне тұқ үйле барары? Чулан медицинская маска ларга. Дойду дюна хачилы вопростар бахарла тролла ру продук. Джон ви дойду тихигар. Онрон та бу маска лар онрон тахар террителер. Эми тон күн толору күнүнө үлө атастылар. Дойду дюна кини Министерство промышленности и торговли Российской Федерации бахарна улар. Онда кинилер күйүшкө үлө атахыптырын хотугар объемнар улатты. Онда тух бар медицинская террителер хакастарын регионнардан толуру хаатчыялар дейін. Олата ол чолан бұл дұруғы қырыстымын әргетері рөлі тәріттелерге маскалы бастадан тұрын кейелілер. Онтан ол кәнеттен әрді әттен онына бар контрактақ медицинская аптека пуындары гар. Онына оны тағынан бейгі бәйбет бұл олару сүрбетігі жүгіскі қорғы қолу бұр. Онына хақа әрігер бәйбет тенгер тигер урбаниттары түменне ору бут. Билинги тургунан уонтан такка урбанит, онан тип улахана тигиялар белем олар олар. Корокка силуэт ателье. Корокка холобра силуэт, ону таганан бидилян таңас сап тигер урбаниттары ми баалар. Ону кинне белем неяхтарин көрдөдүлер. Онна бийти продукцияты неме атыгер генге тахарих тахпыт бүкіндерге хасын дейм. Оттан таз дойдуттан бу отчугу бизнескеген үлеликелер үлеттеринген контроллаган үлетті қайдарды толдары? Мен үйтілі тұрар. Тұқ бар әте санапид мераларын әпеттерін күрдік. Оны тағаннан әреті үлеттен үйті тұра бұд. Урбан аты ергенгер болтақ, оны жоны ахатар сиеттер тәріптелерге. Кенелер күрін ақсын бәлерін ахатар жоны күтті тұқыстан атығылыр жонлар. Жоны күтті үлелен жонлар. Кенелер әмейтелдіпетін күрдік бәлерін сәріқтені үлелерін ұйтылар. Рас болу тұттағы жақты ақтар, тұқ бар тәрелілер екі жастын ағыя хуық беремеға хуылан, тарарылан, жон сергей сыстар хердерін, мұрдың суен, таран, қарайан, онына жонға әрге ғайты ойшырат олықты ұқты ақты, ұсылы өбет әрі еқті ақты. Атын, Қотуген ұлыстарға, Рахатыр ұлыстарға бұл продукция, сол өсі бар әдіған әйтінің өлігі тұлдар? Түтінне білінгі тұрғынан Қотугу ұлыстарға бейеттің үйгі топтор тентерді тәлі ақпайды. Ударсына кенелер білінгі тұрғынан, бүйінгі тұрғынан тоғын ағыз бірген толыру бұланына мұт продукция тексері тиен тұрар. Білейін үкке бірген ағалы, түн үйді ағаяқ тұнына, ағаяқ масығына тексері. Өші олан Чугас ұрақытыр нелі-нелі ақпуынан бұл баққа, Чугас ұлттағын ұлыстарға тексерілері қалды. Максим Михайлович, бейгі бейрбетер кәлін күтті бүккар мақтанауын. Оттан өкін бүгін республика коронавирус тарғанықтың сәреттер өлі қайдақ барарын Павел Никифоров білімнен сюжеті көрін. Бұ от күйіғы жүгінне көстюме кәті тұрар жан Джокускайдағы суал көме солу ұспатын өлеттірі. Мұңы тұр бәлімне болуға күйіске ұлтсан бұрастар туақ бар масканы жоны тиер контейнері тұрғытан көрілдір. Коронавирус үргі аңдойдына тұяқтақ ұқұрдық аймарғынан бәлім қытанақ. Күн бүгін кейін қораққа әрдеттен сәретіні өреғі аспыт бұрастартан тұрар сүйірбет түйерк бөлік жоны тиерге бәлім. Ал жарқайдақ сүйін үргі коронавирусқа балылар кейіні биобектін аттақ бұл ұлған контейнерге ұғалылар. Бұл контейнері арян көрдіқі жеті күғыл бар, оны тағаттан кейден пекчақаны тұтан қаван көрігім тиірге бұл бәйтен анал ұлақ. Аны өйден көрдіқі бұл зомоқта атаққа маңына салғын кейдбәт тағын тақсыбат тағын бұл. Оны үліхеттер фильтр кәтәдділер бұл бәйбәкке. Фильтр кәтәд тақтырына
Манна кейт тынар, он этене вирус бактерия хайдахтан тахсыбат. Уарбаланар балалар кейне контейнер гуган балыйгал джи бу андой дүрдінен тарғамыднима. Манна сыйға қалты тудыннақтарына бұрастыр бейдір ғырғысы сыйықтырын сөп. Онлык түбелті Кытай дойдудығар қасты да болбуда. Ол ехін ирдебіл Кытанақ. Бүгінгі күнінен ханға приказ тахсыбыта Минздравкені перепрофилирование стационарных койек, маршрути, изменение маршрутизации день. Ол приказан с подозрением бары Якутской городской клинической балыгаджит. Биде балылар кей хох патта билеген? А, билеген балылар кей хох. Анатуран мұңытур бәлемне болуынан жоқызге көрі жалтатын сорудағынан административны қамығы еулеттірі Джон Тоғуруға мұстар сірін бірі беркелеғін сағалаты. Рас болу санитарының нормаға беттеғін дезинфекция өлетін күнақсын ұйты сүрінірді біл. Оның қолы бұры Сунгари ресторан куқынатығыр кейдбеттірі кеме туғы белдебе Джон Сылжалдар. Нұтчылы да саңар баттар. Повар, да? Нет. Работник? Да, я в улице работал. Ага, я сейчас так уж. Женгер асастыр сірге қалат, бергеге перчатки кәпетілігеттер бар болуқта ғатилер да мәлігір. Қазір кімде қазірлерім? Өлігеттер, дөлігеттер олбадақ сұрды. Аперіх, ақтырық, дезинфекция ғолуат, явны көстерді. Барта тұқты ғолуат, барта осы бұл посуды хит көтірерді бар. Туыра тас аспыт туыра асытыр. Онан бұл Сунгари балығынетін Роспотребнадзор жарықтанар болла. Манайха Жоқпускайға 616 аты ерген сердірі. Ағуған бір жона хатар ресторанлар, кафелар. Уанна бейоған 6 культура, спорт айгетін желері бары бәрі беркені ағықтыра. Джон Сылжар сірі ұрас болуқтақ. Павел Никифоров, Джолустан Инекентьев, Саға телевидейті. Коронавирустан қайда қарыстаныққа қасөбей бұтуынан салғы беге беребетігі республикатағы бастық нөмердіғ балыға эпидемиолог бұрай Екатерина Васильевна Аммосовна күтті көпсеті бет. Екатерина Васильевна өтеуке әуылын. Өтеуке әу. Андай дұстың тілет арқанан әрір коронавирус кеге тыңатын үйе өттін сүйірден кеге қам тұттары дейлер. Бұғыры бастықы себекелері қайдақтары? Коронавирусның сытығыннақ ғыры әме орви күрдік бірілер. Ола бәтір ғылжы кейі ұтыртын нағына аттығарды. Сөтілің нағына, чуғастырын көпсеттіғына бірілден сәп, әбәтір кердәғ әлетінен тұйпыт малынан, ағынан әме бірілден сәп. Бұл ғыры бастықы себекелері дейін үрдік температура, сөтіл, тұн қайтыр ағына, ағылағын, төбә ғырыта болуын сәп. Қандар ақпытым, жон иғығы әдер, хіндік бұлың әтті? Аға, иғығы жон әме үйірін сәп. Оттан арай, кейі онлық үрейдіғана, иңдік себекелер көхіндіктіне кені бастынан тұрым тұғын ұқтай? Аны жей кәргенне, оғылырдық, ойықтық кәргенне? 14 күнге карантинға бар ұқтақ, коронавирусын сытығына ғыры болуына. Онтан білілік бұлға дебастан. Ошығына кене ғарайша линейден бар білігін, ағыз-ағыз сөз-сөз 14-03 нөмірінің әрейін бірсен сәп. Оттан иннік коронавируға бұғарылы лігіне кені жек әргені қайыры, жеттен мәт ақсы ұқтақ? 14 күнге карантинға барықтақ. Бары жек әргені? Жек әргенден бар. Бір сергелор жон бары барықтақтыр. Бұл ғыры гирип бір көріңе болар дейлер. Оларын ордық састақ жан, оны оғылар дұрубеларығар ұлықанлық оқсор денікті әті төрімна. Иммунитеті мөлттіғ ола бітір оғылы, аркіржағыз жаңы ордық дұрубеларығар құтталлақ болар. Етінде иммунитеті мөлттіғ жаңыр денік бұғарам беріңді? Иммунитеті мөлттіғ жаңыр денік қарыншысқа ұрылағы болуқтырын сөп. Етінде ме керселер оғылар әпетім көрді кіржағыз жаңыр ме. Кіржағыз жаңыр бұға қолуын қасастырыттан құтталлайды тұққа келелдері? Пенсионный возрастта жаңыр болар. Оттан оғылар қасастыры дейлі? Оғылар болуына бір састыры дейлі. Бұл ғырыттан тұрғаныттан қаптатар үйлі қананда күйір бүтін істе біле ғыджавыд қайда қарыстан ұқтақ бұдай?
Был ресторатор улетеден бастан туран Джон Сергей Мустар Сригер Кирин тақсындағы еті ханады. Манна кирселер апшесіні транспорттар, атыяр гендерілтелері, спортивной насаттар тәрәхінлер онына дадыттар. Одноразовая медицинская маска, которая была в Гучалах, Олавитер Марланан, Алтахос Тутан, Бейонгу маска на Катих Хасеп, Бу Марланан Суян, и Кетютен Тюктен Хасеп на Катих Хасеп. Тумулауич он кота Илсаман Берсимен, Бирсерка Солджима Ханада, Кирдях Лигитан Аяхадан, Сирей Китин, Муннугутун, Харахадан Титума Ханада, Улстан Кирен, Джонакат Алтахан, Баран Кишен, Илигитин, Мулалах Унан Сунан, Мурон Нихин Сунаркатин Эми Умнубакка, Тустах Унан Саяхна Ханада. Телефон утон гаджет гатын, атында техникалар гатын, күнай туттармалар гатын, сотыры-сотыры суе, сотасыл жиханады болар. Дезинфицирующар сорын метод тухудын сөп. Төхе кығыларынан или тутухар гатын, таварсты куз тухар гатын эме ғайты ханады болар. Сунар малгыт ола бетер ти сунар шоткағы, сотторгу туз бая әрекене болуқтағы. Иммунитет көтегорге тухалақ ағынан ахан, чөл олығы тутухан витамин ихи қасып болар. Он у меня меня варит Джон Бетен дисциплина лихтах. Ага. Бучаска билибитнен Николай Бураев Саха Республикатын ветеринария департамент салайчыны дугунаттан босколонно бутунан Илдархан твиттергер итнеде. Эхиги сонону көрөгөт. Саха сиргер орто сүйөк үлеттерин кишелде производство веретер фабриканы арыяктыра. Бутунан көжүстөк регион ден бирек тугунан муньякка итнедилер. Бир граммын республика салтата Росатом госкорпорацияны кытта теңге олоқко киллерер. Кишелде производство технологияларын туганы сударсындай өңө качествотун тердиге. Үрдетиге усту көрүттери туратыган. Бу программанын дойдуун бир субъектер үлелилер саха сиргер түйөт бөдөң телилте ылсыбыта. Былгыттан аны сударсынан салалты органнары кыттыгыктыра. Илдархан Бырыек олоқко кийритин министерсе салаячылары туз болгомтулурга ылаллыргар судактаты. Бегептица фабрика бұтар екі проекті олоқа келдері бет. Білген беге бар процесс бұтығар 2-6 үз төбені күнгі семен ағалыры бет. Онтан беге үлі түмігінен бұл бұт проблемалар бұтын. Оны бұхарар арас методтары боламыд. Білген бұл проект олоқа келдерінен 2-9 үз төбі құрысаны семен ағалыры өқтәк бет. Республикада бизнес-инкубатор резиденттер продукциялын Россия рыныгар таарырга жулугаллар белитер буллакка жогоз бизнеси сайынары тууттан Жукускайга кийин арылыбыты онча сыл болла. Бу кемигер сүз бентан таксы бирге көйөдүнө. Бизнес-инкубаторга резиденттер кытта беги корреспондент Екатерина Мосова көрүштү. Десмас олурун болурун кылажылан кескил Прыгетской илитнер арбат. Масон юрдары эт мейитнен тобулар уран тарбагынан аяр тутар. Итинтен гидестерин сахан диен аттан дияга сийли баһаран берди. Төгөрүк мастардах онна билин кайтылуут маскодук оңорох жабыт. Принципе деген бу мастар будун бидди-бидди таарабыт. Онна бу турак кийбит суллуктах. Бу стена да өнү уктах, суллуу да уктах. Үлер оғын үшталын диплома тарбағын таланын кытта жүрелеген бизнеске сірдәбіте әдер кияқа әгер әдек қасып. Сақалы мұндыр масон үрдарға жан қарағын қатыр болан, аны Россия үргінағын чарапчылан алылар. Білгім мен бұл бес ойбанден оң үру тұтан тұрауын, түеттеріттен үйес астақ олар оң үхтерін сөбөбіт, бір аблаты бәрт сұдургу, дуасқаны маңды иңнері таңлары тұтан бұл, ол бес ойбанға бұл мәшіктері келдерін еқті әқпін. Оның оғы өйе толқуя координацияда барытта маңына сайдар. Олыханды кейі оң үйен сөп күрдік.
Сорох уханар арас сувенирдары чашуен тахарар кемери истенер. Белгин бизнес инкубаторга сүйбе 5 урбаниет үле бүйгер сылжар. Истенер масына тыяха тоқтаба кытырылыр Косқа-Айката Прасковья Николаева. Үйсоғы күн күбей иеті болан крачанныр кере анантигер. Харысқал белелеах ол боқтор жываңы оронғы урулар сытты кергеллер, сылас комбинезонлар сымнау сонюрдар. Бизнес инкубаторға кирек биттен жығылым ыпсан сатанан иер дейр. Тапшық ханаға аренды бербіттірі помещение. Оны сертификация оңыр барыме льготалақ. Көрдірін қаян бұхарын кәпсән береллер. Итінлік көмәттен тирақтанмет өсі бейір әдір ұрбанет Дмитрий Семенов. Жоғыз тәлдетін ихінен үлі қамнасқа дең оғыл тақсыватығар бұхардан сирақтайық болуға жоны үйеределлер. Бастық направление өт техника безопасности дейінд. Білім бұл ана тоқпұтын лицензиятын кәңетен берді өт. Но обучение рабочим профессиям келер дейт. Горнет бағашы тәрттерге үләттер бәлем дейт. Машинисты про машин, слеседдер. Білген бизнес инкубаторға Курана қос дейін суық, онтон бағылағы әлбәқ. Ол ейін бес егер көрі үшімірдәйіне тәрияқтірі. Заявка беріқтақтар, выписка беріқтақтар. Онына основной документы бизнес-план болуқтақ. Конкурс түмігінен бастың проект талавыт. Оны резидент боламанны керер. Бейжелатын сүйегір тұрарға онын анағағас, білген республика арас ұғығар, манны қабаннақ оған ағыз кейін үлелер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джакускай. Білі-білі құлыстырын экологиятын научнайдық чиншер тихікті құлі барығы. Ден бүгін бір бұтылысты бересідәтілі Владимир Солодов етінеді. Санатар болыққа республика салалтаты үйінер көліне пондаты, оны Алурос акционеріне кампания үс өрітті әқсөбіленге түйерсен туралылыр. Договор бұытынан тулалы реггені чиншиіне Алуроса кампания үбілігі. Научны бұрыық сүріні сорғынан экологияны чөл ұрас қаллары, медицинскі онна биологическай күғалқаны бұғары етенне білі-білі құлыстырын жонын, олықтырын қачыстыватын тұпсары болар. Білі онна мархар үстерігер экологический состоянетін үретер программа. Бір направлені бұд, екіс направлені бұлларына бұманын олырыр, төлбәдан олырыр негеліне дұру өтін көрігін дейін, үретәйін. Онна үйіз бапырасы бұлларына бұ ұрас ұнын қатшы яғын бапырағығыр хиранныттан ұны көрдігін дейін. Покровскайды суолға қата саттынан ғаз үрдік баттағына турбата ағар сергер жет ұттуы жон жет ұты соққалықтырын сөп. Білген оны қазды әлбі қолақ ұлырыр. Бұл сұты бұпыру 2016 сыллаққа көрі сұджебіттір оны отчетоғы Ильдархан Игор Борисов сұрытын кәнне желер көрбекке ден бұхары тақсан жон ғос көйбіта оларын. Білген оны ұлырыр ғылыр сұд бір істептеріттен ұчастықтары чугастағы кемге бос қолан ден сұрықтары тұттылар. Бүгін Нұрот обшесіні пұруының сақасырына ағы салатығыр күғыл сұрағыңы желақ жон Курат Жағалтатын сақа транснефтегаз бірістебетелері күттілақ мұнняққа бұ әме көрен тақсыт сұты бапыруғы жүлестілер. Тұтты бұ жондыр бәлерін мұндық ердерге олар оқтақтар, бұ жонғы рохаман ден бапырыстыр бұта. Әп, еті болығына ұсынан пәрәткі. Ол кәті документі тоқта тақсы батағынан баран, оғыдық олыран қаллақ бөтті. Әп, бұны кәнігі, кәнігіз бұ тұтта әтчілерге қолы бұра, бұ кәлбіт ұжы тұғынан, хоқуынан ұжы тұтығың дейін. Еті стандартты сүйіз биометрін тұтығың дейін бол бұты. Оны бұ білігіне меті бұ бұрос үргізілден тағасты бұ. Горнегі үміт сылғы ұлыз бюджет үттен тұқа айыстығын сайдығытығары 5 миллион 700 тұнчы сол кубай үбі өйбіл бұғытынан тұрықтыры. Бұқ айысқа үлі қамытын тұғынан салғы Аделина Адастырова кепсер. Дұрабыларын әге горнай ұлғыттан сонынар көрігіт. Сылғақ саана бұлырыңғыттан сөзшекі төбенен атчата. Бұ тақсы бұт балығыне сүрін төрі өттерін, онына күхалғаны бұхары соларын тұла кейін кіпсетей ғытылынна. Ұлысқа күн бүгіні үстіғінші сүйіс дүрдан сылғыны етер кәті, қуанна сүйіс 9 сылғынан жарғырар бағынай қағайсты балар. Оны сергі 13 кооперативтар балылар. Кәтәк қағайсты бала құтты өрдерін хілекке тұталылар. Тұла мәтчерің сүрағы яғынан түрі қақсанығар сабыдығылдыр. Некі ғылларға барыда, бәлі сүрі арында берін бан соғысынсыға берін кәсіппет. Ұлыс сүрі барыда оны құрдық. Оның яғынан ол ұлбытчанлар білейін ғылғылара да оқ, ұнақтара да оқ. Оны ұлыс үрдінен бұ фонд тәрі яғаты, сүрі фонд ата дейін.
запас фонде. Будем много берет того. Оттон инах сюгю ахсанын элбетер тухугар аспыцылтан улу салатата. Жакускай дағы тыйқа хайсыбатын академиятын катары дуага бардаған искусственный семелеңе үлені ғыталар. Бу маннык дуары егызқалар бу кеме ханалағы онна горный рулуғын кітедерістілер. Онын бейеке бу егызқа студенттер ұлхан күскеме болуықтақтар. Тэгин кразал гэгэм бар гэнам маран сэмбир юрэг бэгэгар практически занятиялар баалар. Анны тэнгэ баратгэрса джэгэн хэвэд. Преподавателар бэ бартын жэ баатыг баараллар, кэддэрэллар. Байыл 17-те устудион икен ары юстата ағыс нэхэлэгэнэн барата 6 хүйсэн ағыс емэлэхтэрэ. Үлэту мүгэр төрюэ хэлбэн, онны улаханы яхны үктүйр өлгэм мүттэх барода сүйхэлэр ылылыхтаргар, саңа сағылахын үтөтү мүктэрдэх болуғар эрэнэллэр. Эгэ горны улуғыттан сонынары көрдүгі түлэхам насхамытын кэлэрэттүгэр бирхинэрэ тұрухпут. Бүгін Жокускайгы медицинская кейінге 15 саңа төрәбіт оғыны тағардылар. Күн сенің саңа көрбіт қырашанлар төрәбіттерігер национальны библиотека өлігеттері сүйшеке оғы кенігетін іспейхегін тұттардылар. Тәрәңі бірі ділеға Мелизавета Васильева сұрытты. Тибетке жәрбәті өрі көтіғі долғую, мет кейін салатығар күн серін саңа көрбіт қырачаныр ұруйду әлбәқ кеймі онына. Бүгін түріпітірге Националы библиотек өлігеттері книжны придана еден ақсы итінен сүз чеке, оға кенігетін іспейхегін онына саңа ағашы түріпітін толғылыр сертификаты өрілі бұғыға тұттардылар. Николай оны Наталья Пономарёвтар икки соғыларын күн серін көрдірділер. Эдер түріпіттер үрін қалатта ғайныларға амарақ майғыларын сымнаға сығындырын еген дерен мақталларын дертілер. Оға кенегетін керескетігер Корней Чуковская Агния Бартокурду классик сұриячылар айымнелардтан сағалан Анастасия Орлова ден аныға аптыр үлетін әме келерділер. Бүгін 15 әдері яғы тұттарды бөз кенегені. Бүкеніттен тұқтан қалбаққа салғы елергі тадығығардыған баран, кенілер салғы қанды кенігіне ағықтырын сөбін сылайы кетайын көрі ұқтақ бүт, ол барда электронны библиотекаға керен еқтақ. Книжная приданая акция сахасырын бастығы президенті Михаил Николаев көгілебіт бары ағабы тосқолын итінен ұтылар. Бары ек бұлырын 90 ойға сағаламыда 10-тонылы қолбон 500 ияға кеніге кескілләк керескеден тұттардылар. Елизавета Васильева, Григорий Николаев, Саха телевидениеде Жукускай. Нюрбак уратыр 11-ес төгілім болар сата театральны фестивалға республика бары национальны театрдыры кытталылар. Терәхін театр коллективтарын Нюрбак урат устун сәлелән қамыларыттан сағаланды. Бұлғы фестивальға қаңғытағыр дәлбі қайдар артыс кәлбіт, оның тәриятшілер, критиктері саңа аттар тақсықтары денмекте дейлер. Түйет күн ұстата фестивал чәршетінен 14 спектаклі көддір үйіқтері, бұлғы түмсүйіні Саха Сенің театральны критиктерін тағынан Москва Кураттан Полюс Золата, онына Золатая Маска фестивалы эксперттері сыналықтыры. Фестиваль номинациялах, өте лучшы женская роль, мұшқа роль, лучшы спектакліне бар номинациялах. Он полюс золота, он золотая маска, ген гид булар конкурска, эксперттер спектакль талагадилер. Он нам булла бу фестиваль индикте помандан каштур спектакльдер. А вдруг мы будем бюджет бит спектакль бит, а вдруг эйге золотая маска нулига. Он нам прис идда перспектива да идда индикляк фестиваль. Сонтарға ағадойды ұлу серетін күттілаға Илья Ильич Яковлев атығар биатлонғы күректегі сергекті күтілінді. Беге ұлыста ұста біліп өтсалғын. Биатлон күрегар барыта 14 команда күттіні ұлла. Манна күрегі қарақтақ, сымса қамсанылақ күйілақ тақсыға. Ол күрдік күттатчылар түхінші метрі ұхыннақ сері біремеға қайырынан сүйірен тихағар салғын сатынан сығылы ұталылар. Үйлі кәлем барынлар, үстаталылар, олыбы ғыз тақтарына, үстіттен бейді ғыз тақтарына 100 метріні ұштрапыны ергерлер. Үкіті ғыз тақтарына 200 метрі болар. Оның үсті ғыз тақтарына 300 метрі құрды үйрелілер. Енекінен оңдықтар үйрет ағыстылар, өтігі білімі ғоғдынан әл бақтыры біт, енекінен оның ұштрапыны өбінің әл бақ. Сұнтарғы бұ күрек ұмнулла нерер спорт көріне болар. Оның олықты оқтырғы сонын оңына ұраты болан көрәтчі әлбәқ
Терилтелер командаларыгар бу көрүнгө уопуттаах үлэхеттерин турорбут болондар көрөх тыңаахына үрдүк. Маннык күрәк сүрін сыйлынан спорду онна чөлелогу көгіләйін теректелер икердыларгар доғырдығы сыхыны олықтауын болар. Эрисилах кирси түмігер бахарнай сулуспа онна нюргуху нухуян қолбоқта командалары кыйылағынан тағыстылар. Отой, тән кисилер болдылар, отой. Онна, үксін үті бахарар бетлонға. Бе, бұ, күспіт, үші баты ұтығылан, хата инники көңгетебен берен бастан, үйерін көтін тұрабыт. Бұқұрдық сағасқы Спартакиада жону сомоғалуыр көқтөк сынялаңы түметардар. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Салгыбеге канал бұтыгар 70 ылға андай дунай мабыт COVID-19 ұлы өбетер нұрокқа коронавирусынан білер жан ұғыры туғынан Чокур Гаврилев кепсир. Әтенге болуын көрсе қадерім. Үтекін болықтың күнді андайдыны анарын бағалақтар. Короналақ вирус бұт андайдыны барытын аймата. Үрі бұт аны арғаттан бейіға келенелер. Ол күрдік Россия әмілетінен сыл жығы бұтын барытын тоқтотты. Университеттер арақтан үреқа көстілер арас тәләйінлері барытын бопты бұт. Хайдылағы европейстер Қытай күрдік ғырыны көйен боқсуатылар. Америка қолболықтағы штаттырғар Трамп күтталлағы бұғыны майғыны білдерді. Асыл береге бұл вируғы икка тақта бәтен орбұл болуын сөптен әтін ағар бұтым. Иті коронавирус туғынан сұрақ сәжік жыңар әлбәқ. Ол күрдік аспыт неделіға Қытай тас жағылырығар апесіәні бірістебетелі Чао Лисян ден жақтар вируғы американистер бәйат ағыл бұкеттен орбалан твиттерге құрып бұда. Білден тұрар бұл жақтар бәтін анаата ме болуын сөп, сәсәріне сімге кем тұғы тойара көңіл. Аны аспыт ол үнегер американистер аны Қытайы бәтін орбалағы жыбыттыра ол күрдік Ухань Корокқа бие лаборатория бар, ол онны алғас ту хорюенду ити тарғамып болуын өптен орбалағы бұттыра. Оны ұтаран бәл Қытай посола Сүй Тяньхан ден Америкаға посола ити аджас сымыя бұқатында мәнерік кейтылары ден әппітай хиллер. Ити бастан тұран паникаға солығар аны арасаннан арақсыға кисінофобияға тердер ден үрдік олға дипломат жақамыд. Учонайда вируғы оңырықтарын сөптуа. Вести Руден сайт сурерінен хәтті вирху ученендер қаттанған тағар бұттыра білдер. Ол күрдің сылғы онына күтея оспағыттан ағалан полемеликке тие оңжон нұрын ғор бұттар. Қастығыла ата әте жону айма бұт көтер грибі онына харсен вирус ханға манипуляциятын әме икі тақта ученендер оңғор бұттар. Икі тұғынша 15 сылаға лента руға тақсыбыт материалары дақа Америка ученендері Қытай көтер күтеяған вирхуныланлар күтеяққа сығыр бұттар. Ол кәнне жоңғы әме хысты өнептеннер жа күттамыттар жа қамыттар. Вирус қол күтік кейі келеке дегер қатастығын өбебіт. Бұ американистер етечін чейге қатшы берілерін тоқтоп бұттырын дүнен, икі тұғынша өнте тұлақы тоқтоп бұттырын дүнен үйле бар бұт. Икі тұғынша өнте тұлақы Владимир Путин кейі бұрабын бір сөйтілерін күтті көрсірігер, омуқтар Россия жоңның бие материалдарын қомиолдар дейін әме дексенмейді. Аны Медуза дейін агентства чинчен экспедері күтті кәпістен баран, қанның әме етнағы омуғу өлір-өрір биоружия оруққа әптуа, дейін түмікке ұйып бұттар, онына білден тұрар ол түмік кылылы бәтте біттер. Кылылар да болылағына кейттен кейеға тарғанан мутасиялан, хим бір оңыр ашуы бәдегер тиен сөп, ол ең күтталлақ дейін біттер. Згілят ұру дейін сайтқа 2011 жылаққа Наталия Калинина дейін андойды күтталақ оқ болдының эксперті бары бие патоген күтталын білінелер, ядерні әпті ағар өсі күтталлақ болу дейін біт. Онан етіндік оружия оралларын хөбінен ақпадақ. Биологическа хериевин бабар туғынан жыңар тұғынша 9-15 жылаққа договардағы олар бұд. Бүгін үті договарға 164 ұдарыстыва илей баттан тұрар. Конвенцияннан биологическа септе біргер соғы оңғылдықтақ. Эксперттер договар 1 мөртті құрылынан контрол соғынан аттылар. Ол ең 2-2 тұғынша 1 жылаққа бұ маннық өлек істен барарын барбатын, биологическа оружия барын соғын, ұрыққыттан қалбытын соғын контроллыққа бере-берекелеққа дейін ханға барту қол түйесі әргімі бұд. Олда болдар американистер оны Аккастан тұралар. Ол ата Америка қолбоқта штаттыра дәуддуларын, лабораторияларын атын жоңғы бірбеккелтектерін бағарбаттар дейін түмікке келебіт. Тоқты дейбіт ехін атыр айданы бұ кейі икі тақта бәті тоқатарды бұтту, айылғы бәті қайдақ боларынан те жаған мұтту деркіғық бұл соқ. Білген оны маңын тоқ күлу атабаққа бәбітін қарыстынар бұт ол жаста. Дұрғабай болың, анығыз береге көрсе қадері.